oras sa Tuhanima na madongan hita saluhuna di dia pehita maringanan. Oma barita nauli ni Jesus Kristus mangihuton na badia Markus. Jadi diulahima mangajari ditopitawi gabe marpungu masay torob halak tujolona. Pola dibongo ti parau sada na ditawi bahen jukuhanna. Ditopi tawi do anggo natoropi sudena. Jalagudang dipodahot tunasida marhite sian upama didokma dipamudayon nai. Tangihok kamu nalaw sahalak panabur manaburhon bunina. Jadi dinamanaburi ibana adong deba nama miltik tudalan gabe Roma akapidong mamargutisa. Anggona deba tutano nabatuodo madabu dinaso sadia hapal tano jadi pitor tubuma dibahen naso bagas tano disi. Alai dinalam tibo matanyari raharma gabe mate ala somarurat. Anggona deba tu para si hupia do madabu laus tubu do aka si hupii jala dipisa do emei gabedang marparbue. Alai nadeba nari tutano nadengani do madabu gabe sau diparbuehon parbue na mangulu jala naulu gada rodi 30 lopit ono 10 lopit dohot 100 lopit. Las didokma hamua kapar pinggol namar binege pinggol hamumay. Songonima barita nauli na pinatolhas tuhita sadarion. Akadungan na hinahulungan di bagasan kuar ni Tuhata Jesus. Parupamaan na dipasahat barita nauli sadarion nunga somal niat tabigi. Jala mula dinggan tapay hutihut jalan ceritana inarohaku dang pola maol at tusata ahal lapata doho isina. Poda nauli songon rahuk-rahuk ni pajahonon madok. Hata ni debata nagabi buni na mangulu. Lapatan na dison hata ni debatay na pinasaha na tuhita ido hanguluan. Ido na mambuan hanguluan. Jala ido na ikom mangulu di bagasan paranguluota. Ido alana ubahet di ujung ni pajahaw barita nauli somal tadok hatawon. Martua jolma na manangihon hata ni debata jala naolo mangulahosa. Hataodo na naing odolhono ni Jesus tuhita ganuk marsada-sada. Marhite na mamake upama taringo tu sahalak panabur laho manabur. Namanangihon hatai jala na mangulahosa. Ido na ubege hatai jala diatusi. Laus ido na saut marparbue. Adong na 100 lopit. Adong na 10 lopit, adong mise na 30 lopit. Marhite barita na uleon. Dito giho Jesus dohita, laho manangihon jala mga tusi hata ni debata. Didok tuhata lo nakit tuhita. Godang dunian na upege hata harajaoni, alay dang diat tusi, alani muloro akapar jahat laho mga rapas na sinaburhon nay pasti do dilehon. Sumantusima jot-jot nguluta si ganupari. Tabigido niyan hatay
alaydang haru taat tusi. Aladang taat tusi, ujung na dang taulahon hombar songon na pinangido ni na mga lehon hatay tuhita. Hata ni debata buni na mangulo. Marhiteon dipodahot tuhita kadamang duhot dainang. Asanaing manian tajakon hata ni debatai, tapeyop hata ni Tuhani, tatiop gomos jala tapangulu, lumobitahe tasuan di bagasar rohata, asa marparbuey. Ima natarida di bagasan porngolot ta si ganupari. Molosongoni tutuma hita gabetano na dinggan, inganan hatubuan ni Bonii. Semartua matutuhita sa luhut na naulo hita manangihon hata ni debata jala naulo mangulahosa. Hata ni debata gabi buni na mangulo. Debata man na mamasumasu hita sa luhut na horas.